Инкек ҫине синкек тенӗ пекех паян Ҫӗрпӳ районӗнчен усал хыпар ҫитрӗ. Тапанар ялӗ ҫывӑхӗнче аслӑ ҫул ҫинче 13 сехет те 30 минутра хӑрушӑ авари пулнӑ. Пысӑк тиевлӗ машина пӗчӗк автобуса пырса ҫапӑннӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, пысӑк тиевлӗ машинӑн кустӑрми шӑтнӑ. Вӑл хӑй пыракан ҫултан пӑрӑнса сакӑр вырӑнлӑ Peugeot автомобиль ҫине пырса кӗнӗ. Виҫӗ ҫын вилнӗ, ултӑ ҫын суранланнӑ. Халӗ авари пулнӑ вырӑнта йӗрке хуралҫисемпе васкавлӑ пулӑшу службисем ӗҫлеҫҫӗ. Айӑплине палӑртас тӗллевпе тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ.